Duhejeje gutunganya inama y'urwego rw'igihugu rujejwe gutanga intumbero y'ingene ibikorwa vya rusansuma nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi mu gihugu cyacu cy'u Burundi itegerezwa kugenda. Iyo nama, nk'uko mubivuze, yari ihagarariwe na nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, hanyuma akaba ari we ajanzwe atwara urwo rwego rujejwe gutunganya ibikorwa vya rusansuma. Muri iyo nama urwego rwize ibintu bibiri. Ubwa mbere, barabiye hamwe aho ibikorwa vya rusansuma bigeze. Ubugira kabiri, baravye ingene ibikoresho ibiro bikuru vya rusansuma vyakoresheje bitakiriko birakora vyobandanya bikora ibikorwa vy'igihugu bikaja mu bundi bushikiranganji, na cane cane twa tumashini twakoresheje mu gutororokanya ibiharuro, kugira ngo bubandanye bukoreshwa mu bushikiranganji butandukanye. Ku bijanye ni naho ibikorwa vya rusansuma bigeze, urwego rwabonye yuko kuva itegeko ry'umukuru w'igihugu risohotse rishira ahabona ibiharuro mfatakibanza, ibikorwa vya rusansuma bibandanya nk'uko ikirangamisi urwo rwego rwari rwashizeho kiriko kirakurikizwa. Muri ivyo rero, urwego rwasavye yuko ibiro bikuru bijejwe guterukanya ibikorwa vya rusansuma vyobandanya kugira ngo ico kirangamisi kize cubahirizwe, na cane cane muri kino gihe hatanguwe itohoza ribandanya ryimbitse mu bijanye n'igisata c'uburimyi n'ubworozi. Urwego rwongera rurasaba yuko ubushikiranganji butandukanye, muri bimwe vyo gusesangura ibiharuro vyavuye muri rusansuma, bwogerageza bukaha ibiro bikuru bijejwe rusansuma abahinga batatu bazoza kurabira hamwe n'ibiro bikuru vya rusansuma ingene ivyo biharuro vyo gusesangura, novuga mu gifaransa bavuga les analyses thématiques, biriko birakorwa, kugira ngo bavyunganire, hanyuma babitosore, tubone kubizana mu rwego rw'igihugu rujejwe gutanga intumbero ya rusansuma, nabwo rurabe ko ataco rwokongerako ruvyuhirire. Ku bijanye n'ibikoresho vya rusansuma bitagiko birakora, na cane cane ibi bikoresho twakoresheje mu buhinga bwa none mu gutororokanya ibiharuro, ni ukuvuga amamashini nyabwonko yo mu biro, amamashini mato mato twakoresha mu gutororokanya ibiharuro, urwego rwatanze intumbero ingene vyotangwa mu bushikiranganji butandukanye no mu bandi bose bari babikeneye. Ahanini bakavuga yuko turabiye kubaza babisavye, tukaraba nico bagiye kubikoresha, twogerageza rero tukabitanga nk'uko batanze intumbero. Mu kurangiza, urwego rwasubiye gusaba yuko Abarundi n'abantu bose baba mu gihugu cyacu cy'u Burundi basanzwe bazokorerwa ko ayandi matohoza yimbitse ajanye n'igisata c'uburimyi n'ubworozi, ko bokwakira abakozi b'ibiro bikuru vya rusansuma, bakabakirana umutima mwiza nk'uko babikoze muri rusansuma nyezina. Irebe FM.